מיטוואך ויצא תשפ ד, ברוכים הבאים בשם השם עיגון שיף טערט דער גרויסער כבוד מקבל פנים זיין די גאנצע חשובע עולם. היינט האבן די זכי' צו האבן מיט אונז דער דראהביטשער רב שליט א, הרב הגאון רבי אברהם קלמן שי' באבד רעדן וויכטיגע הלכות אין חושן משפט הלכות עדות הנוגע למעשה. דראהביטשער רב שליט א. ראשית, גאנצן חשוב'ע ציבור, בראשם די חשוב'ע מארגנים. מיט'ן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר רעדן אביסל הלכות עדות, וויפיל ס'איז שייך צו רעדן אין א קורצע צייט. ס'איז זאכן וואס זענען נוגע, סיי ס'איז נוגע אויף למעשה, און סיי ס'איז זאכן וואס ער דארף זיך נישט אליין אפגעבן דערמיט, אבער ס'איז זאכן וואס מ'דארף האבן א ידיעה אין דעם. מ'גייט צו א חופה, מ'גייט צו א תנאי, מ'שרייבט, און ס'איז דא א כתובה, מ'שרייבט א כתובה, ס'איז דא עדי יחוד, מ'מאכט, מ'מאכט עדי יחוד נאך א חופה, מ'מאכט הלוואות, אידן בארגן זיך געלט, און די הלכה איז אז מ'טאר נישט בארגן אן קיין שטר, נישט איז מועיל לפני עיוור, איז דארף מען נעמען עדות, די זעלבע איז מ'מאכט דיעלס, ביזנעס דיעלס, א הסכם. די אלע זאכן וואס מען מאכט ביי לויערס ביי דאס דאס איז גוט אין קאורט, אבער אין שולחן ערוך דארף מען מאכן מיט צוויי עדים, דארף מען וויסן, מען רעדט עדות, מען דארף וויסן וואס דאס איז. די זעלבע איז אז א איד שרייבט א צוואה, ער וויל נישט אז די קינדער זאלן שטיין ביי דין תורה און זיך ארומשלאגן, דארף ער זען, איז סתם גוט צו גיין צו א רב וואס קען די גאנצע נוסח השטר, אבער על כל פנים מען דארף וויסן וואס איז די עדות. ויכולו זאגט מען פרייטאג צונאכטס ווייסט דאך יעדער איינער ס'איז עדות מ'זאגט עדות אויף בריאת העולם שטייט אז אז אויף דעם זאל מען זיך לכתחילה זאגן בציבור ס'זאל זיין א עדות שלימה וואס זאגט צוזאמען און טאמער האט מען נישט געזאגט בציבור איז דא וואס האלטן אז מ'זאל צונעמען נאך א איד צו זיין שתי עדות און די חזון איש האט געהאלטן אז ניין ווייל דאס זעט שוין אויס ווי דו גייסט זוכן עדות האסטו האסטו א בריאת השמים האט ער געהאלטן אז מ'זאל נישט נעמען נאך איינער אבער על כל פנים ס'איז א ענין פון עדות. קריאת שמע איז א עדות, ס'איז דא א מורא'דיגע אגדה קלה אין פרשת משפטים, אז זאגט ער אז קריאת שמע איז עדות, און א רשע איז פסול לעדות, אז א איד פירט זיך נישט אויף ווי ס'באדארף צו זיין, איז זיין קריאת שמע נישט קיין קריאת שמע, אזוי זאגט די אגדה קלה. ס'איז נוגע, אונז אידן לעבן דאך יעדע רגע מיטן אמונה אין ביאת משיח, א איד לעבט דאך יעדע סעקונדע אז מ'האפט דאך אז משיח וועט קומען, משיח וועט קומען, ער וועט זיין עדות אויף מחייב זיין א קרבן, אויף קנסות, און אפילו עס וועט נישט זיין קיין יצר הרע, מען וועט נישט זינדיגן, אבער קידוש החודש עט דאך זיין אן ענין פון עדות, און במילא איז עס אלעס זאכן וואס מען דארף אביסל וויסן עדות וואס דאס איז און פון וואס מען רעדט. ס'דא צוויי פסוקים אין די תורה וואס די תורה רעדט פון עדות, ביידע זענען אין פרשת שופטים. איין פסוק איז אין קאפיטל י ז פסוק ו', מען רעדט דארטן פון איינעם וואס האט געדינט רחמנא ליצלן עבודה זרה, שטייט דארטן אז מען וועט גיין אין בית דין, שטייט על פי שני שניים עדים או שלושה עדים וועט זיין יומת המת, מען וועט אים הרג'נען, זיין צוויי עדים וואס זיי זאגן אז ער האט עובר געווען אז ער האט עובר געווען עבודה זרה און מען האט אים געווארנט. איז ער חייב מיתה, און איז מוז זיין צוויי עדים, שטייט אויך ווייטער אין די פסוק לא יומת על פי עד אחד, אן עד אחד אליין איז נישט גענוג, דאס איז קאפיטל י ז, און מען רעדט פון דיני נפשות, פון הרג'ן א מענטש, אין קאפיטל י ט פסוק ט ו שטייט נאכאמאל על פי שני, דארט שטייט נישט שניים, שטייט שני, על פי שני עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר, און דארט שטייט פארדעם לא יקום עד אחד באיש לכל עוון ולכל חטאת, פשט איז אלע עבירות אין די תורה וואס מען וויל גיין צו א בית דין מעניש זיין, מיט א עוון און חטאת מוז זיין שתי עדים. זאגט רש י אויפן פלאץ. אז וואס הייסט עוון וחטאת? זיין חבר זאל נענש ווערן דורך זיין עדותו, סיי נישט קיין עונש הגוף און סיי עונש ממון, מוז זיין צוויי עדים. ווי האט רש י געזען אז מ'רעדט דא פון עונש גוף און עונש ממון? עס איז וואס חכמים זאגט, סתם עוון, עונש, איז איז מיינט איז כולל אלעס. אין משכיל לדוד שטייט אז ניין, עוון איז גוף, ווייל שטייט עותה ושתי, לא על המלך לבדו עותה ושתי, זי האט איר בא'עוול'ט, מען זאגט עוון מיינט איז א עוולה וואס די גוף טוט, און חטאת שטייט אין שפת סדום ואנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד, זאגט רש"י רעים בגופם וחטאים בממונם, זעהט מען אז די ענין פון חטא איז א ענין פון ממון, קומט אויס ווען די תורה זאגט לא יקום עד אחד באיש און שטייט דארט וכל עון לחטאת, האב איך דא א פסוק נישט קיין שום עונש זאל מען נוצן, בלויז איין עד און נישט קיין זאך פון ממון. קומט אויס, וואס האב איך דא צוויי פסוקים? למעשה האב איך דא צוויי פסוקים די זעלבע זאך. צוויי פסוקים אז ס'העלפט נישט קיין צוויי עדים, נאר וואס דען? איינס רעדט מען דיני נפשות, און איינס רעדט מען דיני ממונות. דאס איז די צוויי פסוקים וואס מ'וועט גיין להלכה. די ערשטע הלכה וואס מ'וועט רעדן, וואס איז נוגע, דא שטייט א פסוק אזוי, על פי שניים עדים, צו על פי שני עדים, אבער ביידע פלעצער שטייט נאך על פי שלושה, הייבט זיך אן א קשיא, וואס דארפסטו מיר זאגן שלושה, אז דער פסוק זאגט מיר אז צוויי עדים איז גענוג, וואס דארפסטו מיר זאגן על פי שלושה, וואס איז די איבעריגקייט פון די דריי? מה דאך צוויי איז גענוג, איז דאך כל שכן אז דריי איז אויך גוט. איז דאס א משנה אין מסכת מלקות דף ה' עמוד ב', וואס די משנה פרעגט די קשיא, און די תנא די משנה דארט מסביר אז מען וויל ארויסלערנען אן הלכה פון דעם. וואס איז די הלכה וויל מען ארויסלערנען? וויאזוי וועט זיין אז צוויי עדים קומען זאגן א זאך, און קעגן דעם קומען צען עדים זאגן פארקערט? איז ווען איז דא הלכות ווען צוויי עדות זענען זיך סותר, זענען מכחישות, צו צוויי עדים קומען זאגן אז די ערשטע צוויי זענען בכלל נישט געווען דארט, זענען געווען ערגעץ אנדערש, איז דא גאנצע הלכות אין דעם, אבער איך וואלט געקענט מיינען אז מען זאל זיך צורעכענען אז דא דא צוויי און דא דא צען, דא דא פופצן, דא הונדערט, זאגט די משנה קלאר די ביאור, ניין, ס'איז נישט דא אזא זאך, איינמאל די תורה האט אוועקגעשטעלט אז צוויי אידן האבן א כח דין עדות, איז נישט קיין חילוק צו ס'איז צוויי צו ס'איז הונדערט, במילא ווען ס'וועט זיין צוויי צדדים אין בית דין, ס'וועט זיין צוויי פארטייען אין בית דין, וואס דא גייט פאר, וואס די מעשה איז געווען, עט מען עס קוקן אזוי ווי צוויי און צוויי, און מ'עט טון וואס שטייט אין שולחן ערוך ביי צוויי און צוויי, כ'על מיך בכלל נישט רעכענען אז ביי איינער איז דא צוויי און די אנדערע איז דא טויזנט צו צען טויזנט. נישטא אזא זאך. ווי לערן איך עס ארויס? ווייל די תורה זאגט די ווארט שלושה, זאגט מיר די תורה אז איינמאל שני עדים שלושה, איינמאל ס'איז שוין מער, ס'איז דא שניים איז שוין נישט קיין חילוק וויפיל מער, דאס לערן איך ארויס פון די איבעריגקייט פון די ווארט שלושה, אזוי זאגט די גמרא אין מלקות, און דאס איז להלכה אזוי. נאך אן הלכה וואס מען לערנט ארויס פון דעם פסוק על פי שני עדים או שלושה. ס'איז דא אן הלכה, און מ'וועט באלד רעדן באריכות אויב די אייבערשטער וועט העלפן מ'וועט אנקומען, אז א קרוב, ס'דא מענטש א קען נישט זאגן קיין עדות, אז איינער, ס'דא מענטשן זענען פסול לעדות. יעצט אז צוויי מענטשן קומען זאגן עדות, און איינער פון זיי ווערט מען געוואר איז א שוואגער, איז א קאזין, מ'האט זיך נישט געכאפט, א ערשטע קאזין, ביי חופה איז שוין געווען אזא מעשה, מ'האט זיך נישט געכאפט, ווי מ'זאגט. איז וואס וועט זיין, פארשטייט יעדער איינער, איך האב דא צוויי עדות, אבער אז איינער פון די צוויי עדות טויג נישט, איז איז אויס געשעפט, איז אויס עדות. וואס וועט זיין אז ס'קומען אריין דריי אידן קומען אריין אין בית דין, זאגן, אונז ווילן זאגן עדות אז ראובן, זיי האבן געזען ווי ראובן בא'גנב'עט שמעון. שפעטער ווערט מען געוואר אז איינער פון זיי איז א קרוב מיט שמעון איז פסול לעדות. וואלסט דאך געקענט זאגן פיין, סאו דער דריטער פאלט אוועק, און איך בלייב איבער מיט צוויי כשר'ע עדות. אזוי וואלט איך דאך געקענט זאגן, אזוי וואלט דעת הסברה, ווען אונז זאל מיר גיין מיט אונזערע אייגענע סברות וואלט מען זיכער אזוי געזאגט. די תורה זאגט אבער אנדערש, די תורה זאגט אז ווען ס'קומען שלושה, דאס איז די איבעריגקייט פון די ווארט שלושה, אז פשט איז אז אויב ס'קומען דריי איז דאס איין עדות. במילא איז נישט קיין חילוק וויפיל מענטשן ס'קומען, אויב ס'קומען אריין אין בית דין הונדערט אידן זאגן עדות אויף א מעשה, זיי קומען אלע צוזאמען זאגן איין עדות, און איינער פון זיי איז א קרוב, איז אויס די גאנצע מעשה. דאס הייסט עדות שבטלה מקצתה, ס'ווערט בטל די גאנצע מעשה, מיין נאמען איז נישט עדות שבטלה נמצא אחד פסול וקרוב, איז בטל די גאנצע מעשה. און דאס לערן איך ארויס פון די איבריג ווארט פון שלושה, וואס די פסוק מיינט צו זאגן אז ווען איך האב דריי איז עס אויך נאר איין עדות, ס'איז נישט קיין צוויי עדות, מ'קען עס נישט צוטיילן. און דאס איז אנגענומען להלכה, און די גמרא ברענגט טאקע דארטן אז אויב מ'וויל זיך באווארענען פון דער פראבלעם, איז זאגט די גמרא אז מ'פרעגט די עדים וואס קומען אריין אפאר אידן צוזאמען, איך האב מורא איינער פון זיי איז א פסול א קרוב, וויל מען אפטיילן ס'זאל נאר זיין צוויי, אדער ס'זאל זיך נישט מאכן דער פראבלעם, פרעגט בית דין זיי א קשיא, און רש"י לערנט איז אז מען פרעגט די עדות, אלע עדות, מען פרעגט זיי, דו ווילסט קומען זאגן, בפרט שפעטער ווען מ'ווערט געוואר איינער איז א פסול, האט מען פרעגט מען, דו ביסט געגאנגען זען די עדות לשם זען עדות? דו ביסט געקומען זאגן עדות לשם עדות? טאמער יא, איז אויס די גאנצע מעשה. תוס' האט א פראבלעם מיט דעם, איז דאך א מורא'דיגע עצה, ראובן וועט זיין א שייגעץ, ער וועט געבן א געזונטן פאטש פאר שמעון, רחמנא לצלן מ'וועט אים אוועקלייגן, און ער וועט גיין אין בית דין, וועט ראובן כאפן זיין ברודער וואס האט אויך געזען די מעשה, זאגט קום, קום אין בית דין, זאג אז דו האסט געזען די מעשה, זאג אז דו ביסט א חלק פון די עדות, און מ'וועט גארנישט קענען טון, ווייל איינער פון זיי איז א ברודער, א קרוב, תוס' אויף זייער פארשטענדליך תוס' קשיא רש"י, אלא מאי זאגט תוס', מען פרעגט בכלל נישט די פסול'ע עדות, קומען אריין אפאר אידן און זיי זאגן עדות, און מען כאפט זיך אז איינער איז א קרוב, פרעגט מען צוויי כשר'ע עדות, ביסטו געקומען זאגן עדות אויפן חשבון אז איך דארף קיינעם נישט האבן, צו מען האט זיך אפגעשמועסט מען קומט אלץ אינאיינעם ס'איז איין זאך, אויב זיי זאגן יא מיר האבן זיך אפגעשמועסט אלע אינאיינעם און גיימער אלע צוזאמען זאגן עדות, איז פארפאלן, אבער טאמער זאגן די צוויי כשר'ע ניין אונז האבן גארנישט מיט זיי, אונז האבן זיך אפגעמאכט אונז האבן געזען אונז גיימער זאגן עדות. איז א זאך פאר זיך און ס'איז יא א כשר'ע עדות. שוין, איז דאס איז דאס איז דאס איז דאס איז דאס איז די הלכה. איז במילא איז דאס זייער נוגע למעשה אויכעט, פארוואס? ווייל ס'קומט צו א חופה, ביי חופה שטייט א גרויסע ציבור. און יעדער זעט דאך די מעשה קידושין, נו, אויב שטייט די טאטע מיט די שווער מיט יעדע איינער שטייט יעדער איז עדות, סאו ווי קען זיין די חופה א כשר'ע חופה אלע זענען עדות, איז דא א לשון הטור בשם הרא"ש, איז אזוי די טור זאגט בשם הרא"ש אז אויב א איד האט באשטעלט עדות, א איד האט געוואוסט ער גייט בארגן געלט און ער האט געוואוסט מארגן גייט זיין פראבלעמען דא, האט ער געזאגט פאר ראובן און שמעון, עטץ ביידע זענט צוויי כשר'ע עדות, איך וויל עטץ זאלט זיין עדות. זאגט די טור, אפילו לוי ויהודה קומען מיט מיט ראובן שמעון אין בית דין, און זיי זאגן, אונז זעמער אויך געגאנגען זעהן די מעשה לשם עדות, און אונז זעמער געקומען אין בית דין זאגן עדות לשם עדות, ס'נישטא אזא זאך, ווייל דער יעדער מענטש האט א רעכט ווען ווען ער גייט טוהן א מעשה, זאגן וועם איך וויל ס'זאל זיין מיין עדות, און במילא אויב פאר א חופה איז אויב א מענטש האט באשטעלט עדות, און די דרישה זאגט אז וועגן דעם יעדע איד וואס מאכט א קידושין צו רחמנא ליצלן א גט זאל אזוי טוהן, ער זאל באשטעלן צוויי מענטשן, און איינמאל דער מקדש צו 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 די טאטע וואס איז א שליח פונעם חתן באשטעלט צוויי עדים עטס גייט זיין די עדים, במילא קענען נישט קומען נאך מענטשן זאגן איך בין אויך געווען א חלק פון די עדות ווייל איך האב אינזין געהאט צו זעהן עדות, איך האב אינזין געהאט צו קומען אין בית דין, דו האסט די רעכט, און במילא איז דאס נוגע למעשה אז וועגן דעם רופט מען אויס ביי א חופה און מען זאגט אז די און די זענען עדות, ווייל מען וויל אוועקשטעלן אז קיין אנדערע נישט. ס'דא נאך נקודות מ'וועט באלד אנקומען מיט דעם, אבער דאס איז איינע פון די זאכן. דא נאך א הלכה וואס מ'לערנט ארויס פונעם פסוק. די פסוק זאגט לא יומת על פי עד אחד. זאגט די גמרא אין מלקות אז וואס דארף וואס דארף די פסוק נאר זאגן, מ'האט געזאגט על פי שני עדים ושלושה עדים יקום דבר, וואס דארפסטו מיר זאגן לא יומת על פי עד אחד? נו אוודאי אז דו האלטסט מיר אין איין זאגן אז איך דארף האבן צוויי עדות, וואס דארפסטו מיר זאגן איך דארף האבן איין עד? איך קען נישט פארשטיין. נאר וואס דען? ס'איז דא אן הלכה וואס וואס מ'לערנט ארויס פון דעם, דאס ווערט אנגערופן אין די, מ'וועט נאר זאגן די לשון אבער מ'וועט עס רעדן אין אידיש מ'זאל אויבן פארשטיין, די לשון וואס מ'רופט אן די פוסקים איז עדות מיוחדת. וואס מיינט דאס? דאס מיינט אזוי, ס'איז דא צוויי וועגן פון עדות. ראובן גייט בארגן געלט פאר שמעון, ער זאגט פאר צוויי חברים זיינע, קומטס אריין, מיר גייען מאכן א שטר, צו אפילו אן א שטר, עטס זאלט זיין די עדות. מען האט באשטעלט צוויי עדים, און צוויי עדים שטייען דא און זיי זעען די מעשה. ביי די חופה שטייען צוויי עדים און זיי זעען ווי מען איז מקדש. וויאזוי וועט זיין אז זיי האבן עס נישט געזען אויף איינמאל? דער האט עס געזען, דער איז געשטאנען דא און האט פונקט באמערקט, און יענער איז געשטאנען פונקט דא און באמערקט. איז הייסט דאס עדות מיוחדת, פארוואס? ווייל געווענליך ווען איך זאג על פי שני עדים מיינט עס אז צוויי מענטשן צוזאמען זעען א מעשה, אבער דאס אז איך זע פון די זייט איך זע פון יענע זייט און קיינער ווייסט נישט איינער פון צווייטן, דאס דאס איז א עדות מיוחדת. איז זאגט די גמרא אזא מין פשרה, די גמרא זאגט אז ס'איז א חילוק צווישן דיני ממונות און דיני נפשות, ביי דיני ממונות אז ראובן מיט שמעון וועלן זיך בארגן געלט און זיי וועלן האבן שפעטער א טענה'ריי צו ער איז שולדיג געלט צו יעדע סכסוך וואס מאכט זיך יעדן טאג קען זיך מאכן אז ביי די בעסטע משפחות אן קיין מחלוקת מאכט זיך וויכוחים וסכסוכים און ס'איז דא צוויי מענטשן וואס האבן פונקט מיטגעהאלטן די מעשה פונקט האלטן מיט די מעשה איז קענען זיי גיין אין בית דין זאגן אז זיין עדות טאמער רעדט מען דיני נפשות רחמנא ליצלן איינער האט געהארגעט א מענטש און ס'איז צוויי מענטשן האבן געזען קען מען נישט איז וואס איז בעצם איז אזוי ס'איז דא בעצם איז שווער צו פארשטיין איך האב דאך די דאפעלטע פסוק אבער די פסוק זאגט מיר די דין פון צוויי עדים און די דין אז ס'טאר נישט זיין עד אחד. איך האב דער פסוק צוויי מאל. כ'האב עס איינמאל ביי דיני ממונות, און איינמאל ביי דיני נפשות. וואס ביסטו מיר זאגסטו מיר אזא מין הלכה אז ביי דיני נפשות קומט מיר די פסוק מגלה זיין אז עדות מיינט דווקא צוויי צוזאמען, לא ימות על פי עד אחד מיינט ווען דער מענטש שטייט פאר זיך, אפילו עס קומט נאך א מענטש פאר זיך העלפט עס נישט, פארוואס זאגט עס נישט ביי דיני ממונות? ס'איז דאך צוויי ממש די זעלבע פסוקים. זאגט דער ערוך לנר אין כתובות, ערוך לנר זאגט אזוי, ווייל דאס איז זיכער דער דער פסוק פון לא ימות על פי עד אחד, ס'איז א איבריגע פסוק, נאר ביי ממונות האב איך שוין א לימוד אויף דעם, וואס איז דער לימוד? ווייסט איך די הלכה איז, משיח וועט קומען, ס'וועט זיין א בית דין, איז היינטיגע צייטן אז ראובן קומט אריין אין בית דין ער רופט שמעון צום תורה, דו האסט מיר קאליע געמאכט, האסט מיך געבויט, האסט מיר געטון, און ביסט מיר שולדיג געלט, טאמער האט ער איין עדות איז גארנישט, בית דין קען גארנישט מיט אים, קען גארנישט טון מיט דעם. בזמן הבית דין האט בית דין געזאגט פיין, קיין געלט קען איך דיר נישט מחייב זיין, אבער איך קען דיך מחייב זיין אז דו ביסט מחויב צו שווערן, א שבועה קען איך דיך מחייב זיין. וויאזוי ווייס איך עס? ווייל די גמרא דרש'נט לא ימות על פי עד אחד, שטארבן מעניש זיין קען איך טאקע נישט על פי עד אחד, אבער א שבועה קען איך מחייב זיין. דאס לערן איך ארויס ביי דיני ממונות. זאגט דער ערוך לנר. ביי דיני ממונות האב איך שוין א לימוד וואס צו טון מיט דער פסוק. איך האב וואס טו איך מיט דער פסוק? ער קומט מיר זאגן אז איך קען נישט מחייב זיין יענעם צו דעם טשעק ארויסשרייבן, אבער איך קען מחייב זיין צו שווערן. מה שאין כן ביי דיני נפשות, וואס קען איך זאגן אז איך עפעס מיט דעם עד אחד? איך קען מיט אים גארנישט טון, אדער אדער הרג'ט מען די רוצח אדער נישט. איך האב דא גארנישט וואס צו מאכן מיט דעם פסוק. בלייבט מיך איבער א איבריגע פסוק פאר דעם לימוד אז ס'קען נישט זיין. צוויי מענטשן עקסטער זאלן זען אז זיי מוזן עס צוזאמען זען, במילא וועגן דעם בויט זיך אויס די הלכה אז ביי דין תורה ביי דיני ממונות אז דער האט געזען פון דער פענסטער דער פון דעם פענסטער איז גוט, און ביי דיני נפשות נישט, און אזוי איז גע'פסק'נט אין הלכה אז צוויי זאגן אויף איין מעשה אפילו זיי האבן עס נישט געזען צוזאמען, געבן א גוטן משל וואס איז נוגע דא אין בארא פארק, א משל מ'זאל פשוט הערן, איינער קומט ארויס צופרי און ער זעט אז זיין קאר האט געכאפט א געזונטן זעץ, ער ווייסט ווער האט אים צוזעצט די קאר, קומט צו גיין א שכן, ער זאגט אים יא, איך האב געזען די אנדערע שכן, ער קומט ביינאכט, ער איז געווען מיד, ער איז געפארן ווי א חיה רעה, ער איז געווען א מזיק ממש במזיד, ער האט געוואלט פארקן, ער האט געוואלט אריין זיך קוועטשן צווישן צוויי קארס, איך האב געזען ווי ער צוזעצט זיך די קאר. שוין, וויל ער גיין אין בית דין אריין, ער וויל אים רופן צום תורה, האסט מיר צוזעצט די קאר, איך האב דאך, ביסט געווען א חיה רעה, ביסט געפארן דאס. זאגט ער, עס איז נישטא נאך אן עדות, וואס טוט מען? שוין, וואס זאל מען טון? גייט ער אין בית מדרש און ער דערציילט פאר זיינע ידידים די מעשה, צו פון זיך אליין קומט עימיצער, זאגט אים א איד, גראדע, ער זאגט אז שוין נישט אז יענער האט עס געטון, ווייל מ'טאר נישט רעדן קיין לשון הרע, אבער ער רעדט זיך אפ ווייל מ'האט אים צוזעצט די קאר ביינאכט, זאגט אים א איד, יא, איך בין פונקט געגאנגען פארמאכן די פענסטערס, און איך האב געזען ווער עס האט עס געטון, קומט אויס, דאס איז די וואס רעדן דא. כ'וואלט געקענט זאגן ווי פארוואס איז דאס צוויי עדים, דער זיצט ביי זיך אינדערהיים און ער קוקט ער האט פונקט ארויסגעקוקט פון פענסטער און דער איז געשטאנען אונטן לעבן די קאר, ווער האט צוזאמגעשטעלט די צוויי מענטשן? דאס איז די הלכה, ווייל סוף כל סוף האב איך פאקטיש צוויי מענטשן אויף אן עדות. און אין מחבר שטייט נאך נאך א גרעסערע חידוש, אז ראובן מאנט שמעון 2000 דאלער, ראובן זאגט פאר שמעון ביסט מיר שולדיג 2000 דאלער, און ער האט צוויי עדות וואס ביידע זענען נאר עדות, ביידע זענען עדות אז אויף אן הלוואה פון 2000 דאלער, אבער יעדער רעדט פון אן אנדערע טאג, איינער זאגט אים ראש חודש האסטו אים געבארגט 2000 דאלער, דער אנדערער זאגט צען טאג נאך חודש האסטו אים געבארגט 2000 דאלער. יעצט בעצם ס'איז צוויי באזונדערע מעשות, וואס קען איך דא, איך קען דא בעצם קען מען דא גארנישט טון, שטייט אין הלכה אבער אויף 1000 דאלער האב איך צוויי עדות זענען אים שולדיג 2000 דאלער, א טויזענטער. כאטשיג ס'איז ממש נישט קיין חידוש, ווייל ס'איז ממש צוויי באזונדערע מעשות, יעדע מעשה אליין האב איך נאר איין עדות, אבער סוף כל סוף צוזאמען האב איך צוויי מענטשן וואס זאגן אז ער איז שולדיג טויזענט דאלער, במילא הייסט דאס אן עדות. דאס איז דער חידוש וואס מען לערנט ארויס פון די לא ימות על פי עד אחד. דא דא נאך אן הלכה וואס מ'וועט מיטן אייבערשטנ'ס הילף ארויסלערנען פון די פסוק. די משנה זאגט אין מסכת מלקות, דף ו' עמוד ב', ס'שטייט אין פסוק על פי שני עדים, וואס הייסט על פי שני עדים? וואס איז די ווארט על פי? זאגט די גמרא, איך מוז עס הערן פון יענעמ'ס מויל. וואס הייסט איך מוז עס הערן פון מויל? איז דא צוויי הלכות. איין הלכה איז אז איך טאר עס נישט הערן מיט א דאלמעטש, מיט א איבערטייטש. געב א פשוט'ע משל א זאך, איך פרוביר צו געבן משלים וואס זאכן וואס געשען אזוי זאל מען קלאר ארויס האבן די הלכה. שמועסן זיך אפ אפאר אמעריקאנער אידן פון די סטעיטס, אפאר בחורים, זיי פארן לערנען קיין בני ברק אין ישיבה און זיי דינגען זיך א דירה. איז דא איינער האט געבארגט פון די חבר געלט, און צוויי אנדערע האבן געזען די מעשה. אבער זיי קענען אלע ענגליש, זיי קענען גארנישט קיין אנדערע שפראך נאר ענגליש, און זיי ווילן גיין אין בני ברק צו א דין תורה, איז און זיי ברענגען א איד זאל איבערזאגן די מעשה. איז אזוי, איז דאס מיינט אז ס'איז גארנישט ווערט. פארוואס איז גארנישט ווערט? אפילו לאמיר זאגן אז די תובע מיט די נתבע קענען יא רעדן אידיש, אבער די צוויי עדים קענען נאר ענגליש, און די בית דין אין בני ברק קען נישט קיין ענגליש. סאו וואס גייט מען דא טון? וואלט איך געקענט זאגן, יא, איך ברענג דיר א דאלמעטשער, איך וואלט געקענט ברענגען צוויי דאלמעטשערס, איבערזעצערס, איבערטייטשערס, זאלן זיין נאמנות. דעם זאגט די תורה, ניין, דו קענסט גלייבן דעם איבערזעצער ביז מארגן, ס'איז נישט דא אזא זאך, ס'מוז זיין על פי, איך מוז הערן פון זיין מויל. און אין די ראשונים שטייט טעמים אויף דעם, רש"י זאגט, ווייל דאס הייסט נישט מפי עדות, דאס הייסט עד מפי עד. ס'איז אזוי ווי ראובן קומט אריין אין בית דין זאגט איך האב געהערט פון שמעון, דאס איז נישט קיין עדות, ס'איז עד מפי עד. די זעלבע אז ראובן זאגט איבער פארן בית דין וואס דער וואס טייטשט איבער זאגט, דאס הייסט עד מפי עד. און און נימוקי יוסף זאגט אנדערע טעמים, אדער ווייל איך האב מורא אז ביים בשעת'ן איבערזעצן וועט זיך אביסל טוישן די מעשה, ס'איז דאך שווער איבערצוזעצן פונקטליך. און נאך א זאך איז אז די דיינים אלעמאל דארפן דאך חוקר זיין די עדות, מ'דארף אים כאפן וויאזוי ער זאגט און וואס זאגט, מ'פרובירט דאך צו, כ'האב דארט דא א דין אז מ'דארף חוקר זיין די עדות ס'איז נישט קיין אמת, אז ס'גייט מיט א איבערטייטש א דאלמעטשער במילא קען מען דאס נישט קען מען דאס נישט באווייזן. עס איז תוס' יום טוב די משניות זאגט אז בעצם איז עס א פסוק, די פסוק די לימוד איז על פי דאס וואס די ראשונים זאגן הסברים, ווייל עס איז דא אזא זאך אז מען זאגט אמאל הסברים, אבער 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 איז איז וויל ער טאקע זאגן אז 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 באמת אז אז וויבאלד די ראשונים זאגן הסבר זאגט ער זאגט גייט ער נאך ווייטער וויל ער זאגן אז די פסוק איז נאר אסמכתא, ווייסט מען אלעמאל אין דרבנן'ס אליין א זאך וואס איז נאר וואס איז א דרבנן. און נאכדעם איז דא זאכן וואס די רבנן האבן געטראפן אריין אין די פסוק, ס'בלייבט א דרבנן אבער לגבי אסאך הלכות איז עס הארבער. במילא זאגט די תוס' יום טוב, איך זע אז אלע ראשונים זאגן הסברים, אויב ס'איז א גזירת הכתוב על פי וואס דארפסטו מסביר זיין פארוואס? אלא מאי זאגט עס איז נאר אסמכתא. אבער על כל פנים, דאס איז אן הלכה, אזוי האט געפסקנט אין סימן כ"ח סעיף ו', אז מיט די דיינים דארפן פארשטיין די עדות. און פשט איז, דער אמת איז אז די דיינים דארפן, א דיין דאהי למשל, דארף ער במילא קענען די שפראך, ווייל נישט ווי קען וויסן מיט די תורות, א מענטש קומט אריין מיט א קאנטראקט, מען קומט אריין מיט לויער לעטערס, איך מיין היינט גייט דאך די גאנצע ביזנעס איז דאך ליגעל א חלק פון די זאך, איז אז מען קען, איינער וואס קען נישט קיין גוטן ענגליש, איז זייער שווער צו קענען זיצן ביי א דין תורה, איז אויף ליינען פעיפערס האט ער א רעכט צו נעמען איינעם וואס ער געטרויט איבערליינען, אבער דארט ווי ס'גייט מיט עדות, מוז מען אליין פארשטיין און געדענקן און קענען פארשטיין וואס מען זאגט. דא נאך אן הלכה וואס מען לערנט ארויס פון דער פסוק. רחמנא ליצלן, איינער האט געזען א עדות און ער וויל גיין זאגן אין בית דין, אינמיטן האט ער פארלוירן דעם שפיר, ער קען נישט רעדן אבער ער קען נישט רעדן, צו ער האט קיינמאל נישט געקענט רעדן, קען ער נישט זאגן קומען זאגן אין בית דין און מיט רמזים, ער וועט ארויסשרייבן, קען איך נישט, פארוואס? ווייל ס'שטייט על פי, על פי זאג איך מפיהם ולא מפי כתבם, דו קענסט נישט שרייבן קיין עדות, און אזוי ווערט גע'פסק'נט אין הלכה, אין מחבר סימן כ"ח, סעיף י"א, עדות וואס האבן אריינגעשיקט א צעטל אין בית דין, און מיט אונז צו זאגן עדות, אונז האבן געזען אהין, אונז האבן געזען אהער, ס'איז גארנישט ווערט. די פתחי תשובה ברענגט פון די ראשונים, ער ברענגט א ריטב"א מלקות, וויאזוי וועט זיין, דער איז א שוואכער איד, ער האט נישט קיין כח צו רעדן און ער וויל זיך מסדר זיין, זיצט ער ביי זיך אינדערהיים און ער שרייבט אויף א צעטל פונקטליך די גאנצע עדות, און ער קומט אליין אריין אין בית דין מיטן צעטל, און ער געבט פארן בית דין איבער די צעטל, און ער זאגט, איך בין, אלעס וואס שטייט דא בין איך עדות. האלט די ריטב"א דאס הייסט שוין על פי עדות, ווייל סוף כל סוף איז ער געקומען, ער האט גערעדט, ער האט געזאגט אז דא איז דא מיין עדות, איי די פונקטליכע פרטים האט ער געשריבן, אזוי ברענגט דער פתחי תשובה בשם הריטב"א, ס'איז א חידוש, ווייל פשטות וואלט איך געזאגט על פי מיינט מען מוז הערן דעם גאנצן עדות, אבער די ריטב"א גייט ניין, ס'איז דא א ענין פון על פי, ער איז געקומען זאגן, העלפט עס. יעצט די סמ"ע. ברענגט א טור בשם רבינו תם וואס זאגט נאך א חידוש, נאך א קולא אין די הלכה פון על פי. רבינו תם זאגט אזוי, ווען זאג איך אז ס'איז נישט כשר לעדות ווייל ס'איז דא א דין פון פיהם ולא מפי כתבם, דאס איז נאר איינער וואס קען טאקע אינגאנצן נישט רעדן, ער קען נישט רעדן איז דא א פראבלעם מפיהם ולא מפי כתבם וואס ס'שטייט על פי. איינער וואס קען רעדן און מאיזה סיבה רעדט ער נישט, איר ווייסט דאך ס'דא א כלל אין גאנץ ש"ס, די לשון וואס מ'ברענגט אלעמאל צו כל הראוי לבילה אין בילה מעכבתו, די נקודה פון דעם הלכה איז אז ס'איז דא זאכן וואס מ'דארף עס נישט טון בפועל, נאר היות איך קען עס טון. שטערט מיר שוין נישט אז מען האט נישט געטון בעצם, דאס איז א לומדות וואס די גמרא האלט אין איין נוצן, ממילא טענה'ט דער רבינו תם אז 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 דער טענה'ט דער רבינו תם אז אז. ווען ער זאגט אז טאמער האט מען געשיקט אין בית דין א צעטעלע מיט אן עדות וואס איינער וואס קען יא רעדן איז עס כשר, און ער זאגט דארטן די סמ"ע זאגט דארטן אז די מ אזוי ברענגט ער בימיו אזוי געווען אז די מאורעות האבן זיך אזוי געפירט צו מ'האט געהאט א תלמיד חכם צו איינער וואס מ'האט נישט געקענט מטריח זיין האט מען זיך פארלאזט אויף דעם רבינו תם. יעצט רש"י אין פרשת שופטים ברענגט ביידע דינים, ס'הייסט קומט אויס פון איין ווארט על פי. האב איך צוויי הלכות, איינס שלא ישמע מפי המתורגמן, און איינס מפיהם ולא מפי כתבם. און רש"י ברענגט ביידע ביידע הלכות. זאגט די נצי"ב, עמק נצי"ב זאגט ער, יא, פארוואס פארוואס דא צוויי הלכות? ווייל צוויי פסוקים. פריער האט מען גערעדט אז ס'קען זיין, האט מען געמאכט א חילוק צווישן דיני ממונות און דיני נפשות ווייל מ'האט געשמועסט איך האב נאר איין פסוק. דא כ'האב צוויי לימודים די תורה, שטייט צוויי מאל די תורה על פי שני עדים. במילא קען איך אויס, האב איך צוויי עקסטערע לימודים, האב איך צוויי הלכות, איינס מפיהם ולא מפי כתבם, און איינס שלא ישמע מפי המתורגמן. איז דא דא א נקודה וואס לכאורה דארף יעדער איינער אויפשפרינגען וואס דאס מוז מען דא אויסשמועסן, וואס הייסט, מעשים בכל יום, אז אידן קומען אריין אין בית דין מיט א שטר, מאכט א שטר, און מען נעמט צוויי עדים, שטר הלוואה, שטר מתנה, שטר התחייבות, שטר צוואה, כל מיני שטרות, הסכמים, און קיינער האט נישט געזאגט א פראבלעם אז א שטר זאל נישט העלפן. נו, וואס הייסט פארוואס העלפט עס? סאו האבן מיר דאך א כלל, איך קום אריין א צעטל ווי שטייט דארט געשריבן אני ראובן חייב לשמעון כך וכך מעות, אונטערגעשריבן צוויי עדים, יא, ס'איז א שטר מיט עדות, פארוואס העלפט עס? וואס טוט זיך דא מיט די פיהם ולא מפי כתבם? איז דער רמב"ם לערנט, און אזוי נעמט אן דער מחבר, אין הכי נמי, די סארט שטרות וואס אונז פסק'נען, דאס איז נישט מן התורה, דאס האט די רבנים, די רבנים האבן געזען, מען זעט דאך א מורא'דיגע זאך כסדר אין חזל ווען מען רעדט בפרט ביי דיני ממונות, מענטשן קוקן אסאך מאל אן אז חזל האבן נאר געזוכט צו אסר'ן, דאס איז מען לעבט אין א טעות, חזל האבן געזוכט אלעמאל די טובה פון די מענטש, ס'איז אן א שיעור תקנות וואס חזל האבן געמאכט כדי דאס ביזנעס וועלט זאל קענען אנגיין, אידן זאלן קענען אנגיין מיט די מסחר, פרוזבול, אן א שיעור זאכן, שלא תנעול דלת בפני הלווה, די הלוואות מענטשן זאלן קענען בארגן געלט, מענטשן זאלן קענען אנגיין. לערנט דער רמב"ם אז אויב דאס קיין שטר וואלט נישט געהאלפן, נו ווי זאלן מענטשן מאכן ביזנעס? די גאנצע ביזנעס וועלט האט זיך געענדיגט, און גארנישט, מען קען גארנישט מאכן, יעדעס מאל דארף איך האבן צוויי מענטשן, און די צוויי מענטשן מוזן לעבן, און טאמער מארגן איך וועל זיין ערגעץ אנדערש און איך וועל האבן א סכסוך מוז איך זיי ברענגען לעבעדיג, מען קען נישט אזוי פירן קיין ביזנעס. געגאנגען די חכמים און זיי האבן געמאכט א תקנה אז יא, אין הכי נמי מן התורה העלפט עס נישט, אבער די אונז חכמים געהאט א כח צו מאכן א תקנה אז ס'זאל העלפן. אזוי לערנט דער רמב"ם און אזוי שרייבט דער מחבר אז דאס איז נאר דרבנן מפני תיקון העולם. אסאך ראשונים אבער דינגען זיך אויפן רמב"ם און זיי ברענגען פארשידענע ראיות אז די ענין פון א שטר איז א דאורייתא. נו, אבער הייבט זיך אן די קשיא, בלייבט די קשיא, וואס טוען זיי עס? איז די קצות אין סימן כ"ח סעיף קטן ו' ברענגט ער אפאר שיטות ראשונים וואס זיי זענען מסביר וואס די חילוק איז צווישן שטר און עדות. די ערשטע זאך איז א שיטת רש"י און א שיטת בעל המאור, און און א שיטת רש"י און א שיטת בעל המאור, אז ווען, וואס הייסט מען שרייבט א שטר? מען שרייבט א שטר, סתם א עדות וואס מען רעדט אלעמאל עדות איז פשט א סכסוך, א דין תורה. ראובן זאגט ביסט מיר שולדיג געלט, שמעון זאגט נישט פון געלט, עס קומען עדים, ער שרייבט ער וויל שיקן א צעטל אז ער זאגט אז שמעון איז שולדיג פאר ראובן, ניין דו קענסט נישט זאגן דו מוזט אליין קומען זאגן. שטר, די עצם שטר מיינט נישט אויף די וויכוחים וואס הייבט זיך אן נאכדעם, אבער ווען א מענטש שרייבט א שטר איז איך נותן, איך לוה, דער לוה, דער מענטש וואס ער ווערט דא באשולדיגט אין געלט, ער שרייבט א צעטל, במילא ווען קומסטו אריין אין בית דין אריין מיט א צעטל וואס די שטר גייט איך געב פאר יענעם, איך האב צוגעזאגט פאר יענעם שולדיג פאר יענעם, און ס'איז אונטערגעשריבן צוויי עדים, איז נישט פשט ס'דא א וויכוח און ס'איז דא עדות, זאגט רש"י און די בעל המאור לערנט די קצות, ס'איז כאילו דער מענטש אליין שטייט דא, דער נותן דער מחייב שטייט דא, און ער זאגט איך געב. יעצט ווען ער האט שוין חרטה האט שוין פארפאלן האט שוין געגעבן יעצט קומט ער אין בית דין האט ער טענות פון שטר זאגט איז שוין פארפאלן אבער קומט אויס זיי לערנען דאס א פשוטע חילוק מן התורה מוז זיין העלפט נישט קיין העלפט מוז זיין אלעמאל מפיהם דא ווייל דא דא א סברא ס'איז אזוי ווי די מענטש אליין קומט אנדערע ווילן ברענגען אז די קצות ברענגט אפאר הסברים זאגן די בעלי הסברים אבער דא נאך איין הסבר דער רבינו תם וואס מ'האט פריער דערמאנט. ווייסטו פארוואס א שטר העלפט? ווייל מיט די שטר רעדט מען פון מענטשן וואס זיי קענען רעדן. די עדים קענען רעדן, און במילא האבן דאך פריער געזאגט אז כל הבא לבילה אין בילה מעכבתא, די זאך איז נאר א פראבלעם פון איינער קען נישט רעדן, און נאכדעם אויב מיר גייען מיט די סברה, איז אז איינער נעמען צוויי עדים וועט ער מוזן אכטונג געבן אז אזויפיל וועט ער מוזן אכטונג געבן אז די צוויי עדים זאלן זיין מענטשן וואס קענען רעדן, אנדערש פאלט דאך אוועק דער רבינו תם. על כל פנים, דאס איז די וועג וויאזוי די שטרות ארבעטן. איז אבער ס'איז דא נאך א מין שטר וואס מ'דארף אויסשמועסן, ווייל דא אזוי מ'שמועסט מען, רעדט מען אז פשט איז איך געב פאר יענעם, איז פשט איז איך האב מיך מחייב געווען, איז פשט כאילו איך כותב א שטר שטייט דא. איז דא אין סימן ר"ה נאך א נאך א נאך א שטר. מאכט זיך, און ס'איז א זאך וואס מאכט זיך, א מענטש מוז אמאל מסכים זיין צו יענעם, נישט ווייל ער וויל, און נישט ווייל ער האלט ס'קומט אזוי, נאר יעצט האט ער נישט קיין ברירה. אמאל איז יענער א גבר אלים, אמאל איז אין דער פרעמד, ער האט נישט ווער זיך אננעמען פון אים. מאכט זיך א טאטע אויף די עלטער, שוואך און קראנק, ער בעט אמאל א קינד זאל עפעס מוותר זיין לטובת די צווייטע, וואס די קינד האלט איז בעצם על פי הלכה איז זיינס, און ער אבער ער וויל דאך נישט וויי טון זיין טאטע, וואס טוט מען דא? כ'מיין ס'איז זאכן וואס געשענט, איז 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 זאגט ער גוט איך בין מסכים, אבער ער שרייבט א שטר מודעה, ער נעמט צוויי עדים, ער שרייבט א שטר, און ער זאגט די מתנה וואס איך האב פאר יענעם געגעבן, דאס וואס איך האב מוותר געווען פאר יענעם, ס'איז נישט ברצוני הטוב, און איך בין מפורש נישט מסכים, איך האב יעצט אזוי געטון למען השלום, און עס וועט קומען יבוא יום וועט מען גיין צו דין תורה. דאס הייסט א שטר מודעה אויף אונס. ס'דא אסאך פרטים וויאזוי ס'העלפט, ווייל נישט וועט יעדער האבן, וועט יעדער מאכן, אבער על כל פנים ס'דא אזא זאך. איז אויב אזוי וואס טוט זיך, וואס טוט זיך מיט דעם? איז איז דא, זאגט תוס' אין בבא קמא, די קצות ברענגט עס, אין ר"ה, אז דאס איז פשוט מחמת אונס הקילו. ס'איז אז אפילו איך זאל האלטן אז די גאנצע ענין פון שטר מוז זיך ארבעטן מיט א דאורייתא'ס, און און על פי אם איז אלס גייט מיט דאורייתא'ס, נישט אזוי מכבד די רמב"ם דרבנן, אבער ס'דא אזא זאך וויבאלד ס'איז א אונס האט מען מיקל געווען. זאגט די קצות, אין הכי נמי, אז איינער וועט מאכן אזא שטר וואס איז נישט קיין התחייבות, יעדע שטר וואס איז נישט דא קיין אונס, יעדע שטר מודעה וואס א איד מאכט, א איד געבט א מתנה און עס איז נישטא קיין שום אונס, קיינער האט אים נישט געצווינגען, אבער ער וויל זיך שיין מאכן פאר יענעם צו וואס, ער וועט טאקע נישט העלפן זאגט די קצות. און די נתיבות דינגט זיך, די נתיבות זאגט ניין, איינמאל מען האט געמאכט א תקנה א שטר מודעה העלפט, ווייל אסאך מאל איז דא אן אונס, העלפט עס אפילו ווען עס איז נישט דא קיין אונס, דאס איז ביי שטר מודעות. איז דאס איז די ענין פון די חילוק צווישן שטר און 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 עדות. אז מ'רעדט שוין פון דעם נקודה, וויל מען דערמאנען נאך א נקודה, טעכנאלאגיע. ס'איז דא היינט טעלעפאונס, ריקארדערס, פיקטשערס, קומט אין בית דין. איז דאס איז זיכער אז א פיקטשער איז גארנישט, פיקטשער איז נישט קיין עדות. פונקט היינט האט מיר איינער דערציילט אז אין די לאנדאנער רב חי שווייפער איז געגאנגען דין תורה מ'האט געברענגט פיקטשערס, כ'קוק נישט, ס'נישט קיין עדות, ס'איז גארנישט. אבער אפשר א מענטש הערט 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 אויפן טעלעפאן, לאמיר זאגן זייער א שכיח'דיגע זאך, א מענטש קען נישט קומען אין בית דין, ער וויל זאגן זיין זיין עדות אויפן טעלעפאן, וויל זאגן ער וויל ער קאלט אריין אין בית דין, דא רעדט ראובן דא רעדט שמעון, אין בית דין דערקענט זיין קול, איך וויל זאגן עדות, הייסט עס על פי עדים, צו הייסט עס נישט על פי עדים? די זעלבע איז קען מען טראכטן פארקערט, ווען א מענטש הערט א עדות, ער הערט ווי ער הערט אויפן טעלעפאן ווי צוויי מענטשן רעדן און שפעטער לייקנט זיך און ער גייט זאגן עדות, איז אזוי בעצם. איז דא צוויי נקודות אין דעם. בעצם איז אנגענומען לגבי אלע שאלות, טעלעפאונס מיט מייקס, מיט רעקארדערס, אפילו איך הער עס בשעת מעשה, ס'איז נישט די קול. זאגן אלע, רבי שלמה זלמן זאגט אפילו קיין אמן זאל מען נישט ענטפערן אויף א ברכה וואס מען הערט אויף א מייק, ווייל ס'איז נישט די קול פון א מענטש, דאס איז עפעס א, די זעלבע טעלעפאן אויך. איך וויל נישט זאגן אז יא, רבי שלמה זלמן האט אזוי געהאלטן, נישט מאכן קיין אמן, יא, ניין. איז איך גיי נישט אריין אויף די חלק המעשה ווייל קענסט האבן ארויס אנדערש אבער על כל פנים דאס איז אמאל זיכער איך קען א איד ער לעבט שוין נישט אבער האט נעבעך נישט געוויסט ער האט יעדע וואך האט זיין ער איז געווען ערגעץ שפעטער שלש סעודות און ער האט געמאכט יעדע וואך האט זיין רעבעצין יוצא געווען הבדלה על הטעלעפאן לויט רוב מורי הוראות איך גיי נישט מיט אלע ווייל דאס יעדע זאך איז דא אלעמאל מורי הוראות וואס קוקן עס יא אן אבער די אנגענומענע פסק איז אז די אלע זאכן זענען נישט די וואויס אליין. ס'איז ס'איז די וועיווס, ס'איז די אלע זאכן וואס די ווייברעישן, איך גיי נישט יעצט מסביר זיין פונקטליך ווי די אלע זאכן ארבעטן, אבער ס'איז נישט די מענטש אליין. איז וואס טוט זיך, קומט אויס, הייבט זיך אן טויזענטער שאלות, א שם אויף א טעיפ, צו ס'הייסט, איך האב געפרעגט ר' חיים קניבסקי, כ'בין געווען אמאל ביי אים, צו צו איך מעג אויסמעקן א שם אויף א טעיפ, ס'דא וואס האלטן ס'איז גארנישט, ס'איז א קריץ, ער האט יא געהאלטן אז אז ס'פעלט אין קדושת אין קדושת אין מחיקת השם, א אויסמעקן זאל מען נישט, אבער על כל פנים. די אלע זאכן אויף ווען ס'איז נוגע אויף מ'זאל עס יא רעכענען, אויף גיין זאגן כ'האב יוצא געווען קען אפשר מחמיר זיין דארף מען אפשר. איז עס נישט גערעכנט. אבער די אמת איז, ס'איז א וויכטיגע הלכה וואס מען דארף נישט אנקומען צו דעם. פארוואס? ס'איז דא אין סימן פ"א פון חושן משפט, איז דא א פסק'נט די חושן די קצות אין סעיף קטן י"ג, מען קען זיך נישט פארלאזן אויף עדות בתפיסת קול לגבי ממון, נאר לגבי איסור. דארט רעדט מען נישט פון טעכנאלאגיע, ווען די קצות האט געלעבט איז נישט געווען קיין טעכנאלאגיע, מען האט גערעדט, איך שטיי אין א צווייטע שטוב און איך הער ווי ראובן און שמעון רעדן, און איך דערקען ביידעס קול, שפעטער שטייען די צוויי אידן און זיי הערן ווי זאגט צו שמעון, איך בין מודה איך בין דיר שולדיג 10,000 דאלער, צו קענען זיי גיין מארגן אין בית דין צו נישט? זאגט די קצות אזוי, ווייל די אמת איז אין די גמרא זעהט מען אז תפיסת קלא איז יא עפעס א כח, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט אז אויב תפיסת קלא איז גארנישט, איז ווי קען רחמנא ליצלן א סומא, ווי קען ער ווי קען ער וואוינען מיט זיין רעבעצן, אפשר אפשר חלילה איז א צווייטע. אלא מאי דא אזא זאך וואס הייסט תפיסת קלא, זעט מען די גמרא אז תפיסת קלא העלפט, זאגט די קצות דאס איז נאר לגבי איסור, פארוואס? ווייל די קצות טענה'ט אז איסור איז גרינגער ווי ממונות, פארוואס? ווייל ביי דברים של איסור זעט מען אין חז"ל אסאך מאל מען פארלאזט זיך אויף סימנים, ממילא היות איסור איז גרינגער ווי ממונות, איי איך זע א גמרא אז ביי איסור זאג איך אז מען פארלאזט זיך אויף תפיסת קול, איסור איז גרינגער ווי ממונות. און במילא אויף ממונא העלפט נישט און אויף איסור העלפט יא. אזוי האלט די קצות. קומט זיך צו גיין די נתיבות, און די נתיבות האלט, ניין? אז פון א כמה טעמים, ער ברענגט עס אחריות אין גמרא, א גאנצע אריכות ווי ער ווייזט אויף אז בעצם איז איסורא הארבער ווי ממונא, נישט ווי די קצות געלערנט. במילא אויב איסורא איז הארבער ווי ממונא זאגט די נתיבות, אויב תפיסת קלא, תפיסת קלא איז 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 ביי איסור איז עס עפעס א זאך, איז דאך עס אוודאי ביי ממונא, קומט אויס ווען ס'וועט קומען א דין תורה, שטייען צוויי עדים דא אין דעם צימער און זיי הערן, זיי קוקן אהין ביי די פענסטער ווי צוויי אידן שמועסן עפעס א דין, מען דארף גיין אין דין תורה, איז ביים קצות וועלן זיי נישט זיין קיין עדות, און ביי די נתיבות וועלן זיי ווענדט זיך אמאל ווייסט א איד וועלכע בית דין צו גיין, על כל פנים דאס איז דאס אזוי וואלט געווען די מעשה, קומט צו גיין אבער די פתחי תשובה און ער ברענגט חתם סופר, חתם סופר פסק'נט. סופר ברענגט א ראשון וואס מ'האט יעצט געלערנט די פריערדיגע וואך, די פסוק אונז האבן אלע געלערנט די חומש רש"י יענע וואך, האט מען געלערנט אז יעקב איז געגאנגען אויסכאפן די ברכות פון עשו, זאגט די פסוק אז אז יצחק עפעס האט איר געשמעקט, הקול קול יעקב וידען עשו, אבער ס'איז אדורך. פרעגט דער רמב"ן, ווי האט יעקב נישט מורא געהאט צו גיין צו יצחק? פיין, ער האט זיך אנגעטון די האריגע בגדים, אלעס פיין און וואויל, אבער די קול? יצחק האט דאך דערקענט, ס'איז דא א זאך ווי תפיסת קלא, מ'קען דערקענען א קול, פארוואס נישט מורא געהאט אז יצחק וועט האבן דיין קול? זאגט דער רמב"ן צוויי תירוצים, די ערשטע תירוץ זאגט דער רמב"ן, זאגט דער רמב"ן אז פשט איז אזוי, זענען געווען צווילינג, פשטות זענען מסתם ביידע קולות געווען די זעלבע, און ער ברענגט א ראיה, וועגן דעם זאגט מען זאגט קול קול יעקב, זאגט רש"י אויפן פלאץ מיט די מפרשים אז אז ער רעדט עפעס איידל, ער רעדט פונעם אייבערשטן, פארוואס? ווייל די עצם קול איז געווען די זעלבע, נאר וואס דען, ער רעדט א אנדערע מין שפראך, דאס מיינט א קול קול יעקב. דאס איז איין וועג ווי דער רמב"ן זאגט, און דאס האט נישט עפעס אהער מיט אונזער שמועס. זאגט דער רמב"ן אבער אי נמי, דאס איז א ראשון וואס איז נוגע צו אונז, כי יש באמת איז געווען צוויי אנדערע קולות אינגאנצן, און יעקב האט נאכגעמאכט עשו'ס קול, זאגט דער רמב"ן, יש בני אדם יודעים לעשות כן, ס'איז דא מענטשן וואס האבן א חכמה אין דעם, ער קען אזוי גוט נאכמאכן יענעם, אז ווען דו זעסט נישט, וועסט זיך קיינמאל נישט חלומ'ן ס'איז נישט יענעם, במילא זאגט דער חתם סופר, און די פתחי תשובה ברענגט עס אויך צו, אז מכח דער רמב"ן, אזוי די הלכה, מען קען זיך נישט פארלאזן אויפן קול. קומט אויס אז כ'דארף נישט אנקומען צו די גאנצע שמועס וואס מ'האט אנגעהויבן מיט טעיפ רעקארדערס און די אלע זאכן, ווייל ס'איז נישט קיין טעיפ רעקארדער און ס'איז נישט קיין טעכנאלאגיע, ס'איז ס'איז מ'שטייט דארטן צוויי אידן אונטער די טיר זיי הערן ווי צוויי מענטשן רעדן און זיי האבן זיי נישט געזען נאר געהערט, קען מען נישט פסק'נען דין תורות. אין סימן אין סימן אין סימן ר"פ ברענגט די פתחי תשובה פון איינע פון די תשובה ספרים אביסל פארענטפערן וואס טוט זיך מיט דער סומא, גייט אריין אין איסורי ממונא, ברענגט ער א, ער רעדט לגבי א אנדערע שאלה, ער רעדט לגבי איינער וואס האט געטענה'ט ער איז א ברודער איז א שותף אין די ירושה, און די קול שטימט און די צורה שטימט נישט, ס'דא סתירות דא. זאגט די פתחי תשובה ברענגט דארט פון געוויסע פוסקים, אז דאס וואס די גמרא זאגט אז סומא סומכין על טביעות עינא, און איך האב נישט מורא פאר קיין מכשול, ווייל ס'נישטא קיין שום ריעותא. וואס דארף איך טראכטן אז דא איז עפעס געשען? דארט ווי איך דארף נישט טראכטן אז עפעס איז געשען, ס'איז א נאטירליכע זאך, נאטירליך איז א קול א סימן. די מינוט ס'מאכט זיך אבער יעדע קלייניקייט, צו ס'מאכט זיך א סתירה'נדע זאך, צו א הכחשת עדות. דעמאלטס קען מען זיך נישט פארלאזן אויף תפיסת קלא, אזוי גייט דארט די פתחי תשובה, און במילא איז דאס אנגענומענע פסק אז קול אליין איז גארנישט, מ'קען נישט אויפן טעלעפאן זאגן קיין עדות און מ'קען נישט פסק'נען לויט וואס מ'האט געהערט אויפן טעלעפאן. יעצט מיר גייען נאך א וויכטיגע יסוד, א חילוק צווישן קידושין און ממונות. אין פסוק אלץ אלץ בויט זיך דאך אויף דער פסוק, יעדע ווארט אין תורה איז דאך אויסגערעכנט, שטייט אזוי, אין פסוק שטייט על פי שני עדים יקום דבר, יקום דבר מיינט אז די זאך געשענט מיט די עדות. די גמרא זאגט אזוי, די גמרא זאגט אין קידושין דף ס"ה עמוד ב' אין פרק האומר, אז איינער האט מקדש געווען א פרוי אן קידושין, צו אפילו מיט א עד אחד, און ביידע זענען מודה אז ס'איז געווען א קידושין, זאגט די גמרא ס'איז גארנישט מיט נישט, אין חוששין לקידושין, ס'איז נישט קיין קידושין. און די גמרא פרעגט פארוואס נישט? זאגט די גמרא איך האב א גזירה שווה דבר דבר מממון, וואס איז די גזירה שווה? ביי עריות שטייט אין פסוק פרשת כי תצא כי ימצא בה ערות דבר, ביי ממון שטייט על פי שני עדים יקום דבר, איז צוויי ווערטער דבר דבר ווייסן זיך מאכן דאך א גזירה שווה, במילא אויב ביי ממון שטייט אז עס קען נאר זיין מיט שני עדים, קען ביי קידושין אויך נישט זיין קיין נאר מיט שני עדים. איז אויב אזוי פרעגן אלע די קשיא, די גמרא אליין רעדט דערפון, רעדט דערפון, וואס הייסט? ביי ממונות ווייסט מען דאך א כלל, הודאת בעל דין כמאה עדים דמי, אז ראובן און שמעון ביידע זענען מודה אז מען האט זיך געבארגט געלט, איז דאך עס אזוי ווי עדות. און ס'העלפט. סאו פארוואס ביי קידושין דו זאגסט איך לערן עס ארויס פון ממונות, ס'איז די זעלבע זאך ווי ממונות, און ביי ממונות העלפט עס, און זאגסט ביי קידושין נישט, וואס איז די גזירה שווה דא? ענטפערט די גמרא אז ביי קידושין איז עס חב לאחרינא, ס'הייסט אזוי, שנים מודים איז נאר גוט ווען איך דעמעדזש נישט פאר קיין צווייטן, חב לאחרינא איך מאך נישט קיין שאדן, איך מאך נישט קיין דעמעדזש פאר קיינעם נישט, דא מאך איך א דעמעדזש, א שאדן, וואס איז דאס? איז רש"י לערנט ווייל מ'אסר'ט ער ווערט אסור אין אלע איר קרובים, זי ווערט אסור אין זיינע קרובים, דער רשב"א זאגט ווייל זי ווערט אסור על כל העולם כולו, און במילא דארט ווי מען מאכט א שאדן פאר יענעם, מען גייט דא צוזאמשטעלן א זאך פון צוויי דריי נקודות, דארט ווי מען מאכט א שאדן פאר יענעם, זאג איך נישט הודאת בעל דין כמאה עדים דמי, אויב ס'איז מחב לאחרינא. פארוואס טאקע נישט? פארוואס טאקע נישט? אויב די תורה האט געזאגט אז א מענטש איז זיין זאך איז ער באגלייבט כמאה עדים, איז פארוואס? ווייל ס'איז דאך א זייטיגע זאך, די אמת איז ער זאגט נישט קיין עדות אויף יענעם, ער זאגט א זאך וואס איז נוגע צווישן אים און זיין ווייב, נאר ווייל יענער ווערט געשעדיגט זאגסטו ס'איז נישט קיין עדות, פארוואס טאקע נישט? איז די רמב"ם לערנט אז ס'איז א פראבלעם וועגן שווינדל, מ'וועט מאכן שווינדלערייען. ס'הייסט אז ראובן וועט פארקויפן א פעלד פאר לוי, און ער וועט שפעטער חרטה האבן, ער וועט וועלן צוריק כאפן פון לוי די פעלד, וועט ער זאגן שמעון רוף מיך צו דין תורה אז די הויז וואס איך פארקויף פאר לוי איז באמת געווען דיינס, און איך וועל מודה זיין, הודאת בעל דין כמאה עדים דמי, און מ'וועט צוריק כאפן דעם הויז. איז אויב איך וועל גיין וואו ס'איז נוגע א צווייטן, וועל איך זאגן הודאת בעל דין כמאה עדים דמי אפילו בחב לאחרינא, וועט אויסקומען שווינדלעריי. אזוי זאגט דער רמב"ם. קומט צו גיין די קצות, און די קצות ניין, אפילו וואו ס'איז נישטא דער פראבלעם, פארוואס? ווייל דא אין די גמרא רעדט מען פון קידושין, און דו זאגסט ווייל ס'איז חב לאחרינא איז נישטא קיין הודאת בעל דין כמאה עדים דמי, וואס א שווינדלערייען איז דא ביי קידושין, ביי קידושין איז נישט שייך קיין שווינדלערייען, אלא מאי זאגט זאגט ער אזוי, הודאת בעל דין איז אן ענין פון א עדות, דאס וואס איך זאג הודאת בעל דין כמאה עדים דמי, איז פשט די תורה האט געגעבן א כח פאר מורא'דיג כח פאר מענטש, ווייל מען זעט אין קנינים, איינע פון די קנינים איז אז א מענטש איז מודה יא דער איך האב די זאך דיך פארקויפט, ס'איז נישט נאר א נאמנות, דאס איז איינע פון די וועגן הקנינים וואס וואס גייען אריבער, ביי מכירת חמץ מאכט מען דאך אלע מיני קנינים, איז איינע מיני קנינים איז אז מען זאגט פאר די גוי ביי מכירת חמץ איי סעל יו דיס טינג, איז דאס הייסט קנין עדותא, איז די כח א מענטש, די תורה האט געגעבן פאר א מענטש א מורא'דיגע כח, יעצט אזוי, אבער איז איז אבער פארוואס ביי קידושין איז יעצט קומט אויס אזוי, איך דארף דאך האבן א א קומט אזוי ביי הודאת בעל דין זאג איך אז ס'איז אזוי ווי מאה עדים דמי. אבער דאס איז נאר לגבי זיך, אויב ס'קומט אריין איינער נאך איינער דא אריינגעמישט, קומט אויס דו ביסט נישט א די תורה האט דיך נאר געגעבן די כח אויף דיך אליין, אויף יענעם האסטו נישט קיין כח, אויף יענעם ביסטו א עד אחד. קומט אויס אז א איד זאגט אז ער האט מקדש געווען די פרוי, וואס איז נוגע פאר אנדערע מענטשן די מעשה, האט ער נישט קיין נאמנות, פארוואס האט ער נישט קיין נאמנות? ווייל די גאנצע הודאת בעל דין כמאה עדים דמי איז די תורה האט געגעבן א כח פאר א מענטש פאר זיך אליין, די מינוט ס'איז אין אים ס'איז דא פארמישט ווערסטו ביסט אן עד אחד, דו האסט נישט מער כח ווי א צווייטער. און די כלל איז אז עד אחד אינו נאמן, ממילא זאגט די קצות דאס איז די חילוק פארוואס קומט אויס דאך אזא מורא'דיגע חילוק, און ס'שטימט זייער גוט די גזירה שווה, על פי שני עדים יקום דבר, א פשט איז אז אז צוויי מענטשן מוזן זיין, און ווילאנג ס'נישטא קיין צוויי מענטשן געשענט גארנישט, בעצם יקום דבר מיינט די זאך האט געשענט דורך צוויי מענטשן. איי פארוואס ביי ממון זאג איך אז לא עבר סעד אלא לשיקרא איז שניים מודים איז איז גוט, ווייל ס'ביי שניים מודים איז אויך דא צוויי עדות, ווער איז די צוויי עדות? דער מענטש אליין, די תורה האט געזאגט אז ווען ראובן זאגט פאר שמעון איך בין מודה איך בין דיר שולדיג געלט, איז דער ראובן באקומען א קיום פון צוויי עדים, איז מקוים געווארן דעם על פי שני עדים יקום דבר. ס'איז געשען דורך צוויי עדים, ווער איז די צוויי עדים? די מענטש אליין. יעצט אבער, איך לערן ארויס דבר דבר אז ביי עריות דארף איך אויך האבן צוויי עדים, איז ווען א איד קומט זאגן איך האב דיך מקדש געווען, ווי זענען די צוויי עדות? איי איך, דו ביסט, יעצט ביסטו נאר עד אחד וואס איז נוגע פאר יענעם, און במילא דאס איז די כלל אין שולחן ערוך אין מציאות אז ביי ממונות אפילו עס איז נישטא קיין עדות, רי ביידע זענען מודה אז מען האט געגעבן דאס געלט, קען ער נישט שפעטער טענה'ן חרטה, איך האב דיר געגעבן איך וויל יעצט צוריק ציען, ס'איז נישט געווען קיין עדים, ניין, עדות איז נאר, העלפט נאר אויף שקר, אבער קיום הדבר געשענט אן א עדות, קידושין מיט גירושין מיט זאכן וואס איז א חב לאחריני געשענט נישט, די זאך געשענט בכלל נישט אפילו ביידע זענען מודה, און דאס איז די אפגע'פסק'נטע דין. יעצט וועל מיר רעדן אביסל נאך א זאך, דער אייבערשטער העלפט אידן גייען צו שמחות, איז מיר רעדן אפאר ידיעות, מען גייט צו א תנאים, ביי תנאים שרייבט מען א שטר תנאים, וואס איז די שטר תנאים וואס מען שרייבט? דאס איז א התחייבות מיט פארשידענע זאכן וואס איינער איז זיך מחייב צום צווייטן, געווענליך איז דא נאך א צעטל אויך וואס מען שמועסט זיך אפ, און היינט איז דא א געווענליכע בכללות'דיגע נוסח, אבער דאס איז די ענין וואס מען שרייבט תנאים און מען מאכט א קנין אויף דעם, און מען איז מקבל קנין, און דאס איז התחייבות. יעצט דארף איך נעם צוויי עדים, איך נעם צוויי עדים, איז יעצט פאר מען שרייבט אונטער דארף מען שרייבט מען אראפ, געווענליך איז דא שוין היינט געדרוקטע צעטלעך, און זיי לאזן אויס א ווארט קניינא, ווייל מען גייט אונטערשרייבן אויף א צעטל נאכדעם ס'שטייט שוין מ'האט געמאכט די קנין און מ'האט נאכנישט געמאכט די קנין, איז דאך עס מחזי כשיקרא. קויפט נעמט מען א סטאר, אין א ספרים סטאר, מען נעמט א תנאים, מען שרייבט אריין קנינים, און נאכדעם מען מאכט א קנין, און נאכדעם שרייבט מען אונטער די קנין, און די עדים שרייבן אונטער. די עדים, זיי דארפן זען די קבלת קנין, און זיי דארפן אונטערשרייבן. יעצט, זיי שרייבן אונטער, איז דא אפאר הלכות וואס אז מען שרייבט אונטער א שטר דארף מען דאס וויסן, כדי ס'זאל נישט קומען צו קיין מכשולות, מ'זאל נישט קענען צולייגן קיין שורות, וואס ביי יעדע, ס'איז באמת א הלכה נישט דווקא לגבי תנאים צו כתובה, דאס ביי יעדע שטר איז אזוי, מען שרייבט אויף די רעכטע זייט תיכף אונטער די ווערטער, ווייל טאמער שרייבט מען אויף די לינקע זייט קען מען נאך צושרייבן נאך א שורה, איך בין שולדיג א מיליאן דאלער, איך האב צוגעזאגט נדן א מיליאן דאלער, ממילא שרייבט מען צוויי נעמען איינס אונטערן צווייטן תיכף ביי די רעכטע זייט, ס'קען זיין איינס לעבן צווייטן אויך, אבער אזוי שרייבט מען געווענליך, און מען שרייבט געווענליך צו, אזוי שרייבן אסאך צו, ס'זאל זיין א קלארע זאך, עד, איך האב נישט סתם אזוי אונטערגעשריבן, איך זאג קלאר איך בין דא אן עדות, אנדערש שרייבן צו נעם, איז דא אפאר זאכן וואס די עדות, דאס דארפן די עדות וויסן, נאך א זאך וואס די עדות דארף וויסן, אז זיי דארפן שרייבן זייער חתימה קלאר, די גמרא רעדט פון די גמרא זאגט עס איז געווען תנאים וואס האבן געמאכט א געוויסע סימן א קוטשקע אז איינער געמאכט א סימן פון א פיש, זאגט די גמרא דאס איז גוט פאר מענטשן גדולי הדור וואס זענען פקיעי שמיא די גאנצע וועלט ווייסט אז דאס איז זיין חתימה העלפט עס, אבער סתם צוויי אידן, מען רופט א איד אריין ביי א תנאים און מען זאגט אים א טובה שרייב אונטער, זיי עדות וואס יעדער דא האט עס כסדר, דארף ער קלאר ארויסשרייבן זיין נאמען. יעצט איז דא אין די וויאזוי מען שרייבט זיך אונטער איז אויך דא א געטועכץ, ס'דא א אנדערע וואס שרייבן אזוי האט מען געשריבן אמאל פאר ס'געווען משפחה נעמען, ראובן בן יעקב עד. ס'איז דא וואס שרייבן ראובן בן יעקב מיט די משפחה נאמען. ס'איז דא די כתב תנאים וואס די ייטב לב האט געשריבן ביי א טאכטער, איז דארט שטייט נאר די משפחה נאמען. נאר די משפחה נאמען, שטייט נישט קיין בן גארנישט, ס'איז עדות נאר מיט די משפחה נאמען. און אינטערעסאנט איז אין ליבאוויטש ס'דא די תנאים פון דעם ריי"צ, דארט שטייט נאר די שם משפחה, און ס'איז דא ווייטער פונעם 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 ס'איז דא פונעם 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 פון די מהרש"ב דאכט זיך מיר, איז דארט שטייט ביידע. מהרש"ב'ס איז דא אונטער דא היינט איז דא קאפיס פון די אלע זאכן, איז דא אונטער געשריבן די צוויי עדים שרייבן זיך אונטער סיי די מאמע'ס נאמען די טאטע'ס נאמען און סיי די אנדערע נאמען, בקיצור איז דא אזוי און אזוי ווי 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 ווי. עס קען זיין אז מען זעט אז עס איז נישטא קיין אזא גרויסע הקפדה, ווייל איך האב געזען געדרוקט א העתק פונעם תנאים פון חידושי הרי"ם. זיך נישט מורא אליינס, איך וויל נישט שרייבן צו א קינד, איז דא צוויי עדים אונטערגעשריבן, איינער שרייבט אונטער אזוי און איינער שרייבט אונטער אזוי, איינער שרייבט אונטער ראובן בן יעקב עד, און איינער לייגט נאך צו די משפחה נאמען אויך, על כל פנים איז דאס איז די ענין וויאזוי ס'איז יעדע מקום וויאזוי ס'איז זיך איינגעפירט. יעצט וועלן מיר גיין צו די ענין פון עדי חופה. עדי חופה איז אזוי, מען דארף זיך, שמועסט מען זיך אז ס'מוז זיין א עדות, און מען מוז זען די עדות, די עדות מוז זען די קידושין, און אויך ס'איז נישט גענוג נאר אז די עדות דארפן זען די קידושין, ס'איז אויך אז די אלעמאל אין כלל אין עדות איז בפרט ביי עניני קידושין איז זיכער אזוי, נישט ביי ממונות נישט ביי קידושין, אז דער מענטש דארף וויסן אז ס'דא עדות, טאמער ראובן זאגט פאר א פרוי אז איך וויל דיך מקדש זיין, און זי קוקט זיך אום קיינער זעט נישט. יא, ניין, זאגט זי יא, זאגט זי שפעטער, ס'איז א דזשאוק, ס'איז נישט קיין עדים, זי האט נישט געוואוסט אז ס'דא באהאלטן צוויי עדים אונטער די פענסטער, און פשט איז כדי קידושין זאל חל זיין מוז די חתן מיטן כלה וויסן אז ס'דא קידושין, עדים, און ממילא מ'האט פריער דערמאנט אז ביי א חופה רופט מען אויס ווער זענען די עדות, איז דאס איז נאך א נקודה וואס קומט ארויס פון דעם, אז די חתן כלה הערן, כאטשיג די חתן איז פארטיפט אין זיין דאווענען, די כלה איז גוט צוגעדעקט, און במילא ווייסן זיי אז ס'דא. אז ס'איז דא א עדות, און אזוי ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, אז מיט דעם רופט מען אויס אתם עדי, ווייל מ'וויל איינשפארן מ'זאל נישט האבן קיין פראבלעם מיט מיט קרובים און בתולים. איז די קצות זאגט אז א אינטערעסאנטע קצות, אז אפילו מ'האט נישט אזוי מאכט, אפילו מ'האט נישט אזוי געטון, אבער וויבאלד די מקדש האט אינזין געהאט איך וויל נאר די צוויי עדות, איז עס בדיעבד אויך גוט. און אין בריסק פירן זיך, אזוי פלעגט זיך רב שך אויפפירן, אז די חתן פלעגט זאגן פאר די עדים רק אתם עדים, אזוי פלעגט זאגן, ער פלעגט זיך אויסשמועסן, נישט סתם האט אויסגערופן די צוויי אידן זענען די עדים, מען האט אויסגעשמועסט נאר אתם זענען עדות, אבער דער אמת איז אז ס'איז דא אז ס'איז דא אסאך תשובות ספרים וואס זאגן אז טאמער האט מען געמאכט א חופה ברבים און ס'האט זיך אויסגעשטעלט אז איינער פון די עדות זענען פסול, איז בדיעבד איז גוט. פארוואס? ווייל אפילו מיר זאגן אז כדי צו קומען אין בית דין האב איך געוואלט האבן צוויי וואס זענען זיכער כשר, אבער סוף כל סוף אפילו איך האב עס נישט, צווישן דעם גאנצן ציבור איז געווען צוויי אידן וואס האבן געזען און זענען גרייט צו קומען אין בית דין, איז במילא אויף בדיעבד קען מען זיך פארלאזן אויף די אנדערע. על כל פנים, אבער אונז מ'רעדט זיך שוין זיינע פעלער, נארמאלער א נארמאל געווענליכע רב ווייסט די אלע זאכן, און מ'נעמט צוויי עדים כשרים און מ'באשטעטיגט עטס זענטס די כשרים. יעצט מיר גייען רעדן א נקודה וואס ס'טוט זיך אין דעם, וועגן די וועגן די אויפדעקן די כלה. די מנהג איז אז א כלה דעקט מען צו, מ'גייט צו באדעקן, און דאס איז א מנהג וואס די רמ"א ברענגט שוין אז מ'דעקט עס צו, די מנהג ווערט שוין דערמאנט ביי די ראשונים, רש"י ברענגט שוין די מנהג, רש"י ברענגט אין פרשת תרומה, קאפיטל כ"ו פסוק ט', מלפני האוהל, זאגט רש"י אז אז ס'איז געווען אויפגעצויגן די מסך כנגד הפתח דומה לכלה צנועה המכוסה בצעיף על פניה, און עס שטייט דאך אין פסוק ותקח הצעיף ותתכס, און דאס איז אן אלטע מנהג וואס ווערט דערמאנט, און דאס איז לכאורה געווען איינגעפירט איבעראל, ווייל מ'זעט אסאך ספרים פון פארשידענע פלעצער וואס דערמאנען עס, די ישועות יעקב וואס איז אין פוילן, און ערוך השולחן מיטן עין יצחק פון די ליטע, און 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 נאך, רבי יצחק אלחנן, ס'ווערט עפעס געברענגט אין כל מיני תשובות ספרים ווערט געברענגט די ענין פון באדעקן פאר די חופה, זעט עפעס אויס אז ס'איז איבעראל געווען דער מנהג. די טעמים פארוואס מ'האט צוגעדעקט, בדרך אגב געבן א דערמאן שנעל, איז אזוי, קודם כל איז דא א גמרא, די גמרא זאגט כלה יצאה בנימא, עס איז געווען איינע פון די סימנים אז זי איז א בתולה, אנדערע האלטן אז דאס איז א חלק פון די קנין, אין דעם וואס ער דעקט איר צו, ער ווייזט א געוויסע בעלות אויף איר, איז דאס א ענין פון חופה. און נאך א זאך איז דא וואס די רמ"א זאגט, אזוי ווי עס איז א פראבלעם, קען זיך מאכן א שאלה, זי קען זאגן זי האט געמיינט די רינגל איז ווערט טויזענט דאלער און אויף דעם ארויף האט זי געוואלט, שפעטער איז זי געווארן מ'האט זי געגעבן דארט א סי דזשי עפעס א גלאזערנע רינגל וואס קאסט צען דאלער, על דעתה דהכי האב איך נישט געוואלט האבן די קידושין ווערט דאך פראבלעמען, דעקט מען צו די פנים פון די כלה, דאס שטייט שוין אין הלכה אזוי, במילא כאילו זי זאגט איך בין מסכים אויף וואס מ'געט מיך בין איך בין איך מקדש, נאכדעם שטייט שוין אז אז וועגן צניעות. חתם סופר ברענגט שוין אין פרשת כי תשא דער פסוק, אינטערעסאנט איז אז מ'רעדט שוין אז דער אור לשמים אפטער פון רבי מאיר'ל אפטער ברענגט א ענין פארוואס מ'דעקט צו די כלה, זאגט ער ווייל די חיצונים זאלן זיך נישט דא פארטשעפענען, חיצונים קומען דא זיי קוקן זיי ווילן זיך דא פארטשעפענען, דעקט מען צו. הייבט זיך יעצט אן אבער א שאלה וואס יעדער דארף פרעגן, אז מ'רעדט דא א גאנצע צייט אז מ'דארף מקדש זיין, וואס טוט זיך אז מ'דארף זען? באמת די ערשטע וואס רעדט פון דעם אז מ'דארף זען איז דא א מבי"ט, און זיין זון ברענגט אים אפ פון די רי"ף די מהרי"ט, און פון דעם מבי"ט שטייט פאר לכאורה אז מ'דארף זען, אבער דער מבי"ט אליין ווען ער רעדט פון זען, ער רעדט זיך אויף עטליכע פלעצער און איבעראל דערמאנט ער אז ס'איז נישט נאר זען, ער דארף איר קענען, ווייל דאס איז דאך א אלטע פראבלעם וואס מ'האט ווען מ'איז דן מיט די שאלה. מ'גייט נישט נעמען קיין הכרעה, איך מיין ס'איז דא גרויסע ליטווישע גדולים וואס האלטן אז מ'דארף זען, ביי אונז אין מקומות האט מען נישט געקוקט, איך וויל נאר מ'זאל וויסן וואס טוט זיך, אבער על כל פנים אז דא די מבי"ט וואס ער איז די ערשטע וואס רעדט דערפון, ער רעדט אלס אז מ'דארף קענען די כלה, ווייל וואס האסטו דערפון אז דו הייבסט אויף די הייבסט אויף די די דעק טיך פאר א קידושין, כאפסט א בליק, וואס דו ווייסט נישט ווייסט נישט ווער דאס איז, איז ממילא ער ער רעדט באמת אז ס'זאל נאר זיין גוט עדות, מ'זאל קענען נעמען מענטשן וואס וואס קענען. אבער די גאנצע וועלט האט זיך פארלאזט אויף די אבני מילואים, וואס די אבני מילואים איז חולק אויף דעם, און ער זאגט אז די מבי"ט רעדט נאר ווען מ'האט ווען מ'האט נישט געמאכט קיין קיין גרויסע קידושין, סתם א מאן האט געכאפט א פרוי, גענומען א פרוי און מקדש געווען, קיינער האט נישט געזען, דארט מוז זיין א האלט די מבי"ט אז די עדים מוזן וויסן, אבער דארט ווי מ'מאכט בפומבי און מ'מאכט א חופה אזוי ווי היינט, איז דא א גמרא אז סוקלין על החזקות, א חזקה איז גענוג שטארק אז מ'קען הרג'ענען א מענטש אויף א חזקה. און במילא היות ס'איז ארויס א קול אז ראובן מאכט חתונה די טאכטער און ראובן איז דער וואס מאכט חתונה, איז א חזקה אז דאס איז די טאכטער און אלע נשים קענען איר, איז די עדות על דעם סמך אליין איז עדות, און אזוי שטייט די מקנה קידושין זאגט אז די גאנצע עדות גייט צו מיט אומדנא, און במילא אפילו ער זעהט נישט איז העלפט עס, און אזוי מ'זעהט אלע פוסקים ברענגען דאס, די מהרש"ם ברענגט אזוי, און עס שטייט שוין ראשונים, די שיטה מקובצת ברענגט אין כתובות דף י"ז א רבינו יונה וואס האלט אזוי, חוות דעת, צאנזער רב, און אפילו ביי די ליטווישע איז אויך דא אסאך וואס האבן אזוי געהאלטן, די סטייפלער האט געהאלטן מ'זאל נישט קוקן, די חזון איש האט געהאלטן מ'זאל נישט קוקן, אבער על כל פנים. איך זאג נאר מ'זאל וויסן די צוויי צדדים, אז די וואס האלטן אז מ'דארף זען איז ווייל אנישט האט ער נישט געזען, כאטשיג מ'מוטשעט זיך מיט דעם אויך מיט די קשיא וואס הייסט מ'דארף זען, וואס האט מען פונעם זען, איז אויך דא א אפילו אויפן זען איז אויך דא וואס האלטן אז מ'דארף נישט גיין אויפהייבן די דעק טיך, מ'קען מ'גייט אריין צום באדעקן און דעמאלטס קען מ'גייט דאך אריין א ציבור צום באדעקן, איז דא אן עצה די צוויי עדים זאלן אריינגיין צום באדעקן, אבער אנדערע איז דא איז דא א תשובה פון אין בית שלמה איינער האט עס געוואלט איינפירן. זאגט ער א דבר מכוערת דאס גיין איינפירן, און במילא איז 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 ער זייער שארף, איז ער זייער שארף קעגן דעם. אינטערעסאנט, עמיצער האט מיר דערציילט א מעשה פונעם באבובער זכרונו לברכה, באבובער זכרונו לברכה איז נישט געווען קיין שארפער מענטש, אבער עס איז געקומען אזא זאך וואס אין גאנץ גאליציע, איך מיין אלע אלטע רבנים זאגן אין גאנץ גאליציע און פוילן איז עס סתם נישט געווען אזא זאך מ'זאל קוקן אויף א כלה, ר' העניך פאזען לאנדא פלעגט אלץ זאגן, קיינמאל נישט געהערט אזא זאך. און געווען אמאל ביי א חופה, און מ'האט אים זייער שטארק געמוטשעט אז. נישט געהאט קיין ברירה, האט ער געזאגט די עדים זאלן קוקן, שפעטער זאגט ער אבער יעצט פאר מען גייט מאכן די קידושין זאלסטו מהרהר בתשובה זיין, אז מען קען זיין עדות קען דאך זיין עדות נאר מ'איז מהרהר בתשובה, ביסט געגאנגען קוקן בידיים מפורשת דארפסטו תשובה טון, על כל פנים דאס איז אבער מען רעדט פון הלכה דארף מען וויסן, איך זאג קלאר רוב פון אונזערע גדולים האבן אזוי געהאלטן, אבער עס איז געווען גרויסע מענטשן ביי די ליטווישע וואס האבן געהאלטן אז מען דארף יא קוקן. שוין, האבן מיר זיך געזען געדארפט אנדערש. איך האב נאך געוואלט רעדן אביסל פון קרובים, אבער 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 עס איז. ס'איז נישט קיין צייט. פיין.